Kolombe ka tawke busono tini ang han norong Deepak Entertainment YouTube channel tawke busong tini han norong thani phajapi kwa belake nang pugoi tongmani kokrok sini Tripura hani ei patar state rong ni kokrok butui sanai tini tawke busong ang mia usikang rogo phaimalia tam khai ani belai samung tomon bagoi belai biji ni bagoi phaimalia aboni bagoi pule sikang nor thanna korsano nor jotun anna karjabari kokhai tawke busong belai khanu sini Tripura bo ei Assam, West Bengal, Bihar rongni news rok belai hot choli tongo baksa borok siwo baksa borok sia saimaya abono tuine tini ang sanai tei sini Tripura bo dotino ti prasad rok yognani jora fokpai nungma kha hene ang asa khayo haike norok trabok thancha singman khadi sung history saimanu tini Tripura hawo patarni phayoi sason suson khai suno minorities ramoi sungno sason khai tongmani siututoi siangui tongmani abo bol abono video ni puila ni sim paithak dronar kisa khalogi nanen khadi tei share khadi o video jemansa jotto ti prasa leaders neta hoite je sak sijak nubjak noi kung subjagoi tongnai rok busitu tei saimantu taute bugusong main ko kungkai bubagara umya saklaika bihar rogo jai khayoi saijaguin tongu Myanmar hindi ni Bangladesh hindi Nepal rong ni hindi document check kai khai manjagoi tongmani abo kruklai jagoi tongu sini Tripura bo jurin obo hai community abo hai kaisa community গঠন খায় কাই অবহাই মেম্বার চংরি হাকাই তুকনানি বা কাগজপত্র চেক খাইনানি আ জাগাও সিনি Tripura bo songno mari nai ni gosika hakai sini Tripura je sapanung hakai borong ne paijak dalali tangdi sini do bahai ni komajak mori thangbai nai aboni bagoni tabuk janojati BJP khai tongnai rong mang koinai norok CPM no mang koinai je kono party khai tongnai norok please politics party no kisa yakarei sini do phano thangnani samung khaibadi nungnai di Hemant Biswa Sharma tabuk busuk kai samung khai tongkha dofani bagoi bono kubama borok chajai angu tam khai je chajai angnai rokai sabo abo aing nanni phane rok tam khai dofani bagoi samung khai tonga jagao Hemant Biswa Sharma je kogwanji sanai nong kaise romoi tong tabuk ake sini Tripura kai kogwanji sanai bangmani simasi kuri ake obo hai obostao Bihar rogo rutuk jagoi tong tabu Bihar ro belai khen andolon koto auto choli tong ajaga election ni je voter ID card kotal ka srami tongman jagao document check khai se srami tong agini voter list Aadhaar card abo kamo chuglia abo kotal khai srami tong abono sungsina nongai taukte buksong te West Bengal ni news rok norok kaham khai nai Hindu wanji rok manjangmani aroni rajbongsi norok saimana kus bihani rajbongsi rok sonsi tabu aina ro sogoi tong baksa tamni bagoi kagos potro sramjai gani bagai abo khai kagos potro bo bartha kotoni borok phanu baksa kagos potro kurini bagoi somosya oklai tongkha aboni bagoi no sini Tripura rok baksa kagos potro kuri rok somosya oklai thangnai rok somosya oklainani kaisa upai sung rajani borok rajbongshoni borok sung o hani 500 বছর 600 বছর sikang tongo abo hai kok rok ma salainai sung thancha ma tongnai haike sini Tripura rok bu baksa yok glak khani ang asa khayo purano abo khurjagoi phainai je kuno rajani amol ni kaisa document rok ma phunungnai ni Aadhaar card PAN card kuri phano ration card kuri phano rajani amol ni kaisa je kuno document hakai banchinai nini chuchu rong ni yang ni phano nini baba jati gustru ni yang ni hoite kaisa document ma phunungnai haikai banchinai abongkha main kok tabukni haike sini Tripura o tabuk sung Tripura rok andolon khai tongo David Mora Singh botini soginai megolai border rogo কিন্তু সরি আমি আটমসা নেই কলাই কাহিনী খানাবো তেবো ডিটেইলস মা খাই নরনা আঙ্গল রগো ফাই সাপাইনাই হাইকে তাবুক সুজরা ডেভিড মার্সিং চাবা খাই দङो বো সিমিয়া তেবো খাইনান নাঙ্গো ইনি बर रक सुं ताबो थानसा उंगि माया ताबो बेंगाइनाय बेंगाइ दङो डेभिड मार्सिं नो बो बेंगाइ दङो तामखाय डेभिड मार्सिं बुसांगो लिडार्स कटरंनानि आगाय उनो से एटाक खाइनानि सुरु रंबाय जरा काisa महात्मा गांधी बहिमुइ थांगो लिडार कटरंखा ताक चंद्रबाबु नायडू बहिमुइ तबा खायका ताबो आरोनि चिफ मिनिस्टार साइ दङो फैक्टर मुइ दङो अन्ध्र प्रदेश आके ओबा हाइ ताबुक सिन Tripura जुदिनो फैक्टर खाइ डेभिड मार्सिं लिडार संकै ने तांखाय तामो खटि दं सिनि यगनानि लामा जुदिनो हाकाय तामो खटि दं आमनि बागै हिंसा खलायलाय सिनि बर तामनि बागै बुजि माया आबो संमुं तंनाय तावते बुकसं नरक कमेन्ट्स खादि जे अब हाइ बर न रुटुनान खायदि नरक भगत सिंह हायुंगदि नरक साइमानना पान्जाबनि भगत सिंह बोध हाइकै सामुं खायका बाक्सा नेतारि सुभाष हाइजिंगदि नेतारि सुभाष बसो तेरावाल टोयै बलंग तंगै जे केबेंनाय रंनो जे dalali khai tongnai no totra druk khai tan ka taukte bukso oba haisin Tripura hau bo asina nang tongkha bo ang birudi kai samaniya amo khai sung BDC yang ni mukting na ningkai obon kaisa nung bo jagao BDC sason khai tongmani Ingres rok artha kotoro ajorao
Netali Subas ni rule tamo tongmani Bhagat Singh song ni rule tamo tongmani abo norok nichoi saiman tong hake amra bangali bo huskani ritong bong borok no borok si o hani borok pu sung Bangladesh ni borok panu sung oro tongnai hai hini bo huskani ri sai tongman kai sung ti prasa chobani bagoi sanani tamo tong sung ti prasa angoi Netali Subas ni ideology no nai Bhagat Singh ni ideology no nawoi tabuk David Mora Singh Mahatma Gandhi ni ideology nawoi soba khai tongmani tamo bul tong tamo khoti tong takte buksong aboni bagoi na awuk di Kebu takirdi baksa norok bumung khainani musung kai dofani bagoi dofano phioknani musung kai norok o ideology no khosanani khaidi yasanani khaidi norok bisingtri samong khaidi jotono norok je NGO khai tonai rok jotono bising tui kaisa lama meeting khailadi dofa yognani nangai je jaga pano ti prasad phiok jana nangai tabuk phioknani jora kendra sarkar sujog rui phandi tongman jaba yak berabui tong tong laikai abo sabuni bul sini ti prasani bul kebu obo hai tangthu BJP janajati khai tongai norok CPM hai rok tang sidi CPM tongpur rok Congress rok Bangladesh ino joto deso kisa kai bagri nain chapur lamo gera goi kaplayo abo hai tang di tabuk norok wanjina narna ni bagoi siring ta tong di BJP janajati khane norok bukhorang ti sadi বিদেশি বিতরণ খরানতি সাদি আবো কেন্দ্রনি সরকার হোম মিনিস্টার অমিত শাহ সাইট হুমকাই নরক সানান তামটং নরনি দলচি বিজেপি নি বখরক কেন্দ্রনি হোম মিনিস্টার সাইট হুমকাই নরক খরানতি সানান তামটং তেকাইসা কক সাওয়ানো জিএমপি খাইনি রং জিএমপি খাইনি নরক সাইমান না যে সময় সিপিএম পার্টি দশরথ দেব GMP hini bumung kari oi aisa songgoton kari fru botam salang ka paithago Dashrath Devni kokno nang sawan paragana gani wo belake bolong bangkha o bolong rono hokna nana hin samanno sin borok bujna rulia paragana ni bolong rono si hogoi ri phai kintu obo kok khitar mung kaisa aina ni phane rok belai bangkha o bangnai rono hokna nana hin salang mane akokno buji mali asini borok Dashrath Devsi dofano phioklanan bagoi paithago bo saimani o kok salangka nge tabuni je GMP tongai rok Dashrath Devni aidlu jinno rok tu tui tabu paithago je GMP খাওই Dashrath Dev salang mane okokrono norok nadana Jitendra Chaudhary nini Radhacharan Devarma song norok okokrono nadana sini fight tamo patani bolong patani hani bidesi illegal babe bolong khaitum hoibe mani sini Tripura hawo o bolong no si hoknani kok saw hake abo onok no asok satuklia ni bagoi bolong ni sakana ajara rogo hake ta bu norok o ideology no na yawoi Manik Saha ni ideology no na oi Manik Sarkar ni ideology no na oi norok je GMP rok samung khaitung mani abono bad khaidi hake paithago norok ni bumungui pura ti prasa rok phiok galak ti prasa je dofano hamjangnai ti prasa no je hamjangnai borok ti prasa nationalism ungui tongnai rok phiok galak abo kaisa muitunar di abo kubangma borok ano phone khayo kubangma sinai nungnai rok jogajog narok hamia call khai horo sini Tripura ha yokna nangnai ubagara bo okong no sabu esa kai panu sini ti prasa involve tongna nangnai tabu committee goton khaija kakai Tripura hawo bidesi no rutunga ni bagoi ajaga sini ti prasa si mona nangnai o committee wo okok rok saka abo busabo jemon u dalal khai tongnai Atul Devarma song hai Rampodo Jomatia song hai ong dalal khaine rono khainya pura ti prasana hamja kugnai bubagara song hai tebok koijna tongo obo hai borok naina nangai obo hai borong no asurina nangai hake obo hai khai kaise sini Tripura hai yoknai sung phiok jangnai hake sung mokabela khaimana nangnai amra bangali je gorong rudra palni kok rong phiruk mana nangnai to Devarma hini khorchak bo phiruk mane belai khai better belai khai kaham kai phiruk ka oba hai kaino phirokna nangnai taukte bukusong kainarok jottono Netali Subas Bosu hai tei nini Bhagat Singh hai onkhorbaidi tabuk David Mora Singh to already onkhorjak Mahatma Gandhi ni rule nawoi hake o rule no norok jottono bukhawana rokdi saimandi busango augdi sini ha no sung manna nangnai patani phai sason khaimani yakni sung ti prasa sason tubunani sini ha sini sason sopainani obono lama tongsiu norok naidi CD Bihar ni video rok naidi West Bengal video naidi Assam ni video naidi Gujarat ni video naidi Maharashtra ni video naidi belai aroni furumung tongo sikka tongo aingo kono Bangladesh border sikuri aingo bomtike sogoi belai wan ama singsa kaisini Tripura hoiten soguyo sin Tripura bangman sing bangoi bag lai sogoi mani aborok sinan nangnai aimani tongo toi siring tongmani arono sini bul sungoba hakai commerce sungnai komorna ni yamni bar sinani kaisano lama thansa tabuk sujugri tongo bubagara bu sujugri tongo Omisha bu sujugri tongo hake a sujugri tongtoni si Tripura ni GP rokai siring chup mungsa saya hake taukte busong o jaga thangui sokinai sini Tripura leaders neta rok o jara o jurinu siring ni to hakai tabuk David Mora Singh je ideology nai samung khai tongmani belai ka ham bini bisin tui kok pil jagoi tongo ago goi tongo tebo busango 2-3-4 mas ni pura khai norok nungnai Tripura ha change ungi thangnai Tripura ha ni Tripura chief minister mannani obo hai jora phai tongo hake taukte busong o video belai logi thanaika abon bagoi norok video no je mansak share khadi jotto lokrono phunugnan khadi tei paithago asung sanai norok jotto no kaham tongdi susto tongdi tini ni bagoi hain hai jotto no khulum pika